Bon dia minis, kel vídeo li oji N ben faze-l pa kes ómis ki dja fika tudu mufinadu trokadu vive ku mudjeris korderas. Minis, un amiga manda-m un mesaji ta konta-m un kuza ki pasa ku el li, N fika spantadu mésmu. El fla ma dos amiga di sel da-l adrésu di un méstri pa el ba odja. Ami N ta fla meste pa e ba odja, pa e mara se maridu sima es dja es mara di ses, ki ka ta ranja nun mudjer más ta fika na ses pé. Minês, e fla ma kantu e bai, ma méstri fla-l pa e dieta, pamodi ma ramedi ma e ten ki ta poi na se pó di pilon, pa e pô-l na se pilon. Ma óra ki e pô-l ramedi na pilon, P'e txiga kaza p'e ka laba pilon P'e txiga p'e da maridu pa pô pó di pilon Bon ka meste splika pilon ku pó é kuzê Dja nhos sabe kuzê I mininu ta oia kel vídiu li Sin, e fla e labanta Me panha se bolsa me fla mi na nha pilon ki ta pô pó é sô nha maridu Me sai me bai Agora e konta-m Da-m ideia di ben faze kel vídiu li. Mudjeris, nhos dexa di porkaria mudjeris. Pur isu ki un bês nha mai ta flaba ma mudjeris ki ta ba kaza korda ma é sô porka. Gósi ki N intende pamodi. Gósi ki N intende pamodi. Méstri ta poi ramedi na ses pó di pilon, ta pô-s na ses pilon, dipôs ta fla pa es kalaba, pa es txiga pa es da maridu pilon pa kotxi pó. Mudjeris, nhos dexa di porkaria. Pur isu ki txeu ómi ki ta sta ku kes mudjeris di kaza korda la dja ka bira mufinadu. Mufinadu so kuzas di dimóniu. Nhos krê mara ómi. Mudjeris ka ten nada más sinplis. Ba igreja, manxi bu reza bu pidi Deus pa tra bu maridu sensia di otu mudjer. Ka ten nada midjór ki kel-la. Ba igreja, ba reza, pidi Deus pa tra bu maridu sensia di otu mudjer, envês di bu sa ta faze un porkaria di kel-la, pamodi kel-la é porkaria. Ha? E da-m nómi di kes dos amigas li. N ben odja ma kuza é verdadi mê, pamodi ses maridu dja fika tudu mufinadu, tudu mufinadu. Sô kuzas di porkaria, pamodi sô porkas. Sin, sô porkas. Maridu ta fika tudu mufinadu, trokadu nhos porkaria. Ha? Nhos ba igreja, nhos ba reza, nhos pidi pa nhos maridu. Envês di nhos sa ta ba kaza méstri pa nhos ba faze porkaria pa nhos ben da maridu. Ha? Kambadas di porkas divagar na mundu.